Kidamdang chitini phaing ko rapor ni Lumbajong Youth Team ingdeng ke thom ke somarni inglongkiri model village mondol rongpi pathu aklam community holalong mesen pensi katalon pon ada por phai troxia por pen LYT alama song maipu ingthur ponsi kachikimo asayang deng pechun ponsi puthot brada mai pimate ke somarni amai Lumbajong Youth Team amai pu thengbeng ingleng pen chari ponsi mai ke phalam thela pen aluhi ke pachinia por kongchon bang harsing hanse hin pensi en ponlo Bangso ping dengi thom LYT mahang ke thekani amen pen matric higher secondary la pen BA high hui ki un ke charlia so martu ma phan archu ponlo la sonsi him ke doxitami ingthan ponlo anparda Lumbajong constituency angkang an kaching thoramu ke claim pon ji aphan alhi sarpo dipuelesi MLA bitia singing leng ariding lopa jerdunsi alangli hin pen LYT sai hem surihini raing kora pli pen surihini raing kora phongbong kimrang pon pupusi lamchak pite kanglo Labangso Mayalong Lumbajong Lambs Chairman Jameson Ronghang Inglong Kiri Lambs Chairman Babu Linghi Abarim BLCC Chairman Babu Singh Timung Abarim VDC Chairman Jagot Tokbi KLA Editor Tiripi Amai Biren Hansi All Dimasa Students Union Karbianglong Aru Chunbang Arup Kemprai Rongasar Joydam Tiso Rada Sai Klembang Moja Singh Tiso Atumpen Ke Chenglok LYT Klembang Lapen Loge Charliao Somara Tumche Tongdunsi Mesen pen labang somai pachun ponsi arni kangsam devak ke patikung ke pathu LYT ingdeng ke thomamen pen pedo ponthulu Ini nilitum Lumbajong Youth Team ingdeng ke thom karja parni labang so ame nilitum dak inglongkiri model village mondol rongpi playground along silitum labang so ame mesen pen Ichun ponlo labang so mailong nilitum kachuk phapona teng pen nilitum man kedo DFLA MLA sar bida singleng alhi man pen alhi sar poman pen alang nang chetong dun lo alang nang chetong dun pen nilitum Lumbajong Youth Team aphan ki claim kedang mesen pang thek nang thek long adoi ne nilitum kachuning di dun ateng pen alang li non kewang ji ningkan suri nira ingkoi rapli pen ingkoi rapho baha farman alang li nilitum aphang office asai hem kikim dia phan alang li mephang kota pen MLA kota pen alang li lakkep alang li nang tipon po alang li lamchak nang tipon lo News Report Karbinglong Live